Aijja uçí aiccé dé hóbor mozin, decíttare kissú zanai diya foré dé endilla hóbor ó, ar dase decíttattú fusár asár gorá foré dé, zani lowa foré dé endilla hóbor ó, hóbor óilde dase Naypyidaw maze ei zalem Min Aung Hlaing ore dase bon goijjé, bon goijjé dé hone, Nasakar dase 2 nombor. ဒီနေ့ထွက်ပေါ်နေတဲ့သတင်းများအရပေါ့နော်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ မေတ္တာရပ်ခံချင်စရာ ပြည်သူလူထုသို့တင်ပြချင်ရာ အကြောင်းအရာတစ်ခုအချို့ပေါ်လာလို့ ဒီညနေတဲ့အချိန်ချိန်မှာပဲ တိုက်ရိုက်ထုတ်လွှင့်တင်ဆက်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အခု ဆိုရှယ်မီဒီယာတွေပေါ်မှာ အလျင်အမြန်ပျံ့နှံ့နေတဲ့ ရူးသွပ်မိုက်မဲသော သမ္မတရူးမင်းအောင်လှိုင်ကို စစ်တက္ကသိုလ်အပတ်စဉ် 25 ကဆင်းတဲ့ နစကအတွင်းရေးမှူး ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီးအောင်လင်းဒွေးက ဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းလိုက်တယ်ဆိုတဲ့ အတည်မပြုနိုင်သေးသောသတင်းတွေက ကျယ်ကျယ်ပြန့်ပြန့် ပေါ်ပေါက်နေပါတယ်။ ကပ္ပတိန်ဇင်ယော်လို့ခေါ်တဲ့ ကျွန်တော်ညီငယ်ဇင်ယော်ကတော့ အခိုင်အမာ သူ့ရဲ့စစ်ရုံးကအတွင်းသတင်း ဒီနေ့ညနေခင်းရရှိတယ်လို့ သူကတော့ပြောပါတယ်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ အတည်ပြုဖို့ ချိတ်ဆက်နေဆဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူတို့ရဲ့ဝါဒဖြန့် channel တချို့မှာ မင်းအောင်လှိုင် ကျန်းမာရေးအရ အနားယူပြီလို့ သူတို့ ကြေကွဲတဲ့အသံနဲ့ ထုတ်ပြန်လာတာ ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ဒီသတင်းဟာ ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ခန့်မှန်းရမှာဖြစ်တယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ မနက်ဖြန်မှာ တရုတ်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး ဝမ်ယီ ရောက်မှာဖြစ်တယ်။ ဝမ်ယီနဲ့ ဒီတရုတ်သံအမတ်ကို အားချင်း ပြီးခဲ့တဲ့တစ်ရက်ကပဲ ချိန်းပြောင်းလိုက်တာတွေ၊ သံအမတ်ဆိုတာလည်း အဆင့်နိမ့်လျှော့ချထားတဲ့သံအမတ်ပါ။ တရုတ်သံအမတ် လျှော့ချထားတာတွေ၊ ဝမ်ယီက သူလာတဲ့အခါမှာ မင်းအောင်လှိုင်ကို မမြင်ချင်ဘူး၊ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်နဲ့ တွေ့ဆုံခွင့်ရချင်တယ်လို့ သူ တိတိ တင်းတင်းမာမာ တောင်းဆိုခဲ့ဖူးတဲ့ အသံတွေလည်း ကြားခဲ့ရတာဆိုတော့ မနက်ဖြန် ဝမ်ယီရောက်မယ်။ ဒီနေ့ည မင်းအောင်လှိုင် အပျောက်ရှင်းမယ်။ အပျောက်ဆိုတာ လူမြင်ကွင်းကသော်လည်းကောင်း၊ နိုင်ငံတွင်းကသော်လည်းကောင်း ဖယ်ရှားမှ တစ်နိုင်ငံလုံးရဲ့မေတ္တာတုံး အမုန်းတရားကို ရရှိထားတဲ့ စစ်တက္ကသိုလ်အပတ်စဉ် 19 ဆင်း မင်းအောင်လှိုင်ရဲ့ ရက်စက်ကြမ်းကြုတ်ယုတ်မာစွာ လုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့ လုပ်ရပ်သမိုင်းတွေကနေ ပြန်လည်အဖတ်ဆယ် ဆယ်ယူနိုင်မယ့်လမ်းစကို ရှာနိုင်လိမ့်မယ်လို့ လက်ရှိကျန်တဲ့စစ်ဗိုလ်ချုပ်ကြီး Arakan Kaladai Media News Group member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol bála asó buli yóre, añí ekkán yíantu duwai di mikká así, bizi mikká así buli yóre, onorar fúañti cámil ói no fari, mor báiyain malic. Yíantu ekkán Borma zubanor ekkán video clip tulí diya 2 minit 20 sekend. Añí hottún age tullí, ar kissú báiyain yián ekká torjoma gorí diya, yián añí sual goijjé báiyain duwa. Te añí duwai di hísabe de asé, ekkán bizi así hísabe, toratori gorí onorare buzái di no fariba. Te ere dehódde ibá de asé, NUG Hawaii hókumotor de asé uggúa zimmadar óittare, PDF hoóde, PDF or uggúa zimmadar. Ibá ere zará Burmese sori zano, ibá ye screen or maze buttu lekí dibo. Óine naki no, sinó de endilla honó decóitta ye fusár gorí fariba no. Óine naki no, honó decóitta ye de asé, góli óre fusár loi fariba no, en hoiyóre lekí. Nicottú leké de kiyór mutallek fusár goittó hoóde hóbor né? Naypyidaw maze Maala go, Maala yián gail ya gail. Naypyidaw maze de asé, Min Aung Hlaing ore de asé, bon goijjé de ekkán hóbor. En hoiyóre screen or maze dehá zar. Te ite hoóde hondilla, hoóde aijja uçí aiccé de hóbor mozin, decíttare kissú zanai diya foré de endilla hóbor ó, ar de asé decíttattú fusár asár gorá foré de, zani lowa foré de endilla hóbor ó, hóbor óilde de asé, Naypyidaw maze ei zalem Min Aung Hlaing ore de asé, bon goijjé, bon goijjé de hone, Nasakar de asé 2 nomboror zimmadar, Nasakar 2 nomboror zimmadar, nam ó hoiyé ere, íba ye Min Aung Hlaing ore de asé Naypyidaw maze bon goijjé, gereftar goijjé, en hoiyóre ekkán de asé kola hala mikká hóbor, TPO gorí hoi no fari dóngor. Kola hala mani urumbo hóbor, TPO gorí mani guarantee gorí hoi no farir. Buijjó né? Guarantee gorí, TPO gorí hoi no fari, endilla ekkán urumbo hóbor uçí aiccé, Min Aung Hlaing ore Nasakar 2 nomboror zimmadar de asé, zendilla asé íba ye, bon goijjé, gereftar goijjé, en hoiyóre ekkán hóbor uçí aiccé en hoór. Te honó decóitta de asé zainle hoi aiccó, ar Yián de asé, tipi gorí hoói no farir, en hoór uwá. Te yar baade ar ekta to hoódde hondilla, hoódde Min Aung Hlaing ottu hoódde, mani, estefa loibar ottu iye kiyólla ite buró ói giyé goi. Ita ziba sedang accíl. Mane, sedang accíl mane giyari, itar uggwá ziba date accíl. Ó, ite hoto bosór de asé, giya táibo, military general táibo. Yián de asé itar sedang de na accíl, furai giyé goi, itar date accíl, furai giyé goi. Toi furai giyé goi ar itar de asé, buró óiye, boc óiye hísabe de asé ite, anna loiye dengor, anna mane, estefa di dite, en hoiyóre keda endilla ye hoór, en hoór. Lekin ar ekta hoto hoódde no, Min Aung Hlaing or de asé, na sakar de asé, dui nombor zun zimmadar asé, íba ye bon goijjé de, gereftar goijjé de, Naypyidaw maze. En hoiyóre de asé, hóbor yián uçí aiccé, yián hono sóiyi gorí hoói no farir, kola hala mikká hóbor, mane urumbo hóbor, ar tipi gorí yó hoói no farir. Mane ói guarantee ói hámaká yián hoói no farir. Tai decóitta ókkole yiánor hóbor hóbori só, zanilo, zano san hoódde riba. Buijjó né? Te yián hóbor óilde dur mor báiyain. Te onora yó só, yián de asé kola hala mikká hóbor. Hoódde íba PDF or uggwá zimmadar. Buijjó né? Te yián to onora yó zara hóbor hóbori só, decór bútore hóbor só, óile de asé bar, decór hóbor to bar mikká neilto no dibo. Kiyólla military hóbor hísabe bon goijjé dibo, ó na sakar dui nombor zimmadar hoór. Tóile in tarár bútoror hotá in bon goillé de asé, bon no gorí te íba estefa di de, en hoóit fare, hotá yián hoór ere. Íba thaim furai giyé goi, íba estefa di félai de, en óit fare, en hoór. Buijjó né, kiyólla in military to hóbor uçí no aibó. Tar baade yó bout ere hóbor endilla táke uçí, sóiyi óile uçí ai zaibó goi. Hono in bon gorí raái no faribó, hóbor de asé luwai raái no faribó. Te onora zara hóbor hóbori só, onora de asé sóiyi hóbor só, hóbor yián óine naki no. Ó, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.